Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita majlis macam ni tidak ada. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله ومن يضلل ولا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah, namanya kita panjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas berbagai nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua. Nikmat masih diberikan, kehidupan masih diberikan, nyawa oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini masih dapat bangun, sama-sama bangun, kemudian kita datang ke masjid, solat. Inilah nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, nikmat kehidupan yang masih Allah berikan kepada kita. Bertambahnya kehidupan berarti bertambahnya peluang untuk kita tuan-tuan menambahkan amal dan peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita teruskan tadabbur Quran kita. Yang terakhir kita sudah sampai surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Boleh buka surah Al-Qiyamah. Kita teruskan tadabbur kita, mudah-mudahan dengan kita mentadabburi Al-Quranul Karim semakin dekat kita dengan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Semakin dapat kita mengambil hikmah, pedoman, pengajaran dan hidayah yang Allah ingin sampaikan melalui ayat-ayat Al-Qurannya. InsyaAllah buka surah Al-Qiyamah, kita baca bersama-sama ayat 1 sehingga ayat yang ke-15 insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. صدق الله العظيم.
Kita sudah bahaskan surah Al-Qiyamah ayat 1 sehingga ayat yang ke-6. Pada kesempatan yang lalu kita sudah bahaskan ayat 1 hingga ayat ke-6 tentang orang-orang kafir Quraisy yang bertanyakan tentang hari kiamat, bilakah datangnya hari kiamat. Ada orang-orang kafir Quraisy yang tidak meyakini hari kiamat. Seorang yang bernama Adi bin Rabi'ah berkata kepada Rasulullah SAW, "Wahai Muhammad, ceritakan kepadaku mengenai hari kiamat." Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun memberitahu hari kiamat sekian. Kata Adi, "Kalau aku melihat hari itu, aku tidak akan membenarkanmu, tidak akan mengimanimu." Adakah Allah akan mengumpulkan tulang-tulang ini setelah rusak? Lalu turunlah ayat 1, ayat 3 dan ayat 4 tadi, menunjukkan bahawa orang-orang kafir Quraisy, mereka ini tidak meyakini, tidak beriman dengan hari kiamat, menganggap hari kiamat sesuatu yang mustahil akan terjadi. Menganggap bahawa bagaimana tulang belulang yang sudah hancur, mereka yang masuk dalam, sudah dikuburkan dalam tanah, hancur sudah tulang belulangnya, mampu dibangkitkan semula oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang menjadi persoalan mereka, dan mereka menganggap mustahil berlaku. Mustahil berlaku. Tidak akan berlakunya hari kiamat. Oleh itu Allah Subhanahu wa taala bersumpah di awal surah ini, Allah menekankan tentang bahawa kejadian hari kiamat. Allah bersumpah tentang hari kiamat. Maknanya Allah menekankan tentang kejadian hari kiamat ini pasti akan terjadi, pasti akan berlaku. Tidak ada yang dapat melarikan diri. Dan Allah sebutkan lagi bahawa kami mampu. Adakah mereka mengira bahawa kami tidak akan mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Allah sebut, kami bahkan mampu menyusun kembali jari jemarinya dengan sempurna. Jadi anggota badan yang paling rumit adalah yang di hujungnya. Maksudnya kalau jari jemarinya dapat disusun, dikembalikan, maksudnya seluruh anggota tubuhnya mampu dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mampu disusun kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada soundtrack. Kemudian Allah sebut, bal yuridul insanu liyafjur amam. Jadi orang-orang Quraisy, mereka tidak mau beriman dengan hari kiamat. Yang pertama, mereka tidak yakin, mereka tidak percaya bahawa akan dibangkitkan semula sesudah mati. Kemudian yang kedua, mereka tidak meyakini hari kiamat kerana mereka ingin terus-menerus dalam bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, terus-menerus mengingkari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mereka mengatakan, yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Mereka mengatakan, bilakah hari kiamat itu? Berkata dalam nada yang mempersoalkan tentang hari kiamat. Pertanyaan yang bernada kehairanan tentang bilanya terjadinya hari kiamat, ejekan dan kesombongan. Bila ada hari kiamat? Bukan pertanyaan untuk mengetahui, tapi pertanyaan untuk mengejek. Bila? Ada orang yang bertanya bukan untuk mengetahui, bertanya bukan untuk sebab dia tidak tahu, tapi dia bertanya untuk dalam nada hairan, dalam nada kesombongan, dalam nada untuk mengejek.
Ini ialah yang dilakukan oleh orang-orang Quraisy. Bertanyakan kepada Nabi Muhammad, wahai Muhammad, kalau engkau di pihak yang benar, bila hari yang engkau janjikan? Bila hari kiamat? Bila ada? Engkau sebutkan ancaman, azab dan sebagainya. Bila hari kiamat ini? Jadi kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan peristiwa-peristiwa hari kiamat dalam ayat yang selanjutnya, fa iza bariqal basar. Allah sebutkan 3 tanda hari kiamat. Yang pertama, fa iza bariqal basar, maka apabila mata terbelalak, wa khasafal qamar, dan bulan pun telah hilang cahayanya, wa jumi'asy syamsu wal qamar, lalu matahari dan bulan dikumpulkan. Yaqulul insanu yawma idzin aynal mafar. Pada hari itu manusia berkata, aynal mafar, aynal mafar, ke mana tempat untuk berlari? Jadi mereka sebelumnya bertanya tentang hari kiamat, bila hari kiamat, kerana tidak ada keyakinan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut peristiwa hari kiamat ketika yang pertama, ketika bariqal basar, mata terbelalak. Bariqa maksudnya bariqa, mata terbelalak kerana terkejut, bingung ataupun hairan. Kerana apa? Kedahsyatan, kegentingan hari kebangkitan dan hari kiamat. Mata si berkelip dah. Mata terbelalak. Saya si dapat buka mata kecil. Kalau orang tahu sah. Si dapat berkelip matanya. Biasa kalau orang melihat sesuatu yang aneh, matanya akan terbelalak. Terus dia lihat sesuatu yang menakutkan, contohnya dia akan mata dia akan besar, takut. Terbelalak, bariqa, terbelalak kerana ketakutan, dan tidak berkedip pun matanya. Ini yang dimaksud dengan bariqa, ketika mata terbelalak kerana terkejut, kerana takut, terlalu takut, bingung dan juga hairan. Mana tidaknya terbelalak mata ketika melihat bumi yang diangkat, bumi yang dihancurkan, dihempapkan bumi dan gunung ganau, kemudian hilang cahaya matahari. Manusia bingung, ada apa ini? Apa yang berlaku? Sampai mereka menyebut ainal mafar, di mana tempat nak berlari? Mata terbelalak, tidak berkedip semua. Wa khasafal qamar, dan hilang cahaya bulan. Hilang cahaya bulan, dan bulan pun telah hilang cahayanya. Khasaf, ada solat khusuf, solat bila gerhana. Ada khasaf, maksudnya bila hilang cahaya bulan, dan hilangnya perlahan-perlahan. Hilang cahaya bulan. Dan kita tahu cahaya bulan ini daripada matahari. Bila bulan hilang cahayanya, berarti dalam masa yang sama matahari pun hilang cahayanya. Bulan dan matahari hilang cahayanya. Wa khasafal qamar wa jumi'asy syamsu wal qamar. Kemudian matahari dan bulan dikumpulkan. Apa yang dimaksudkan wa jumi'asy syamsu wal qamar? Ada beberapa tafsiran. Ada yang menyebutkan dua-duanya dikumpulkan dan muncul daripada arah barat.
Dan juga maksudnya dihilangkan cahaya kedua-duanya. Matahari dan bulan dihilangkan cahayanya dan sempurnalah kegelapan. Matahari yang menerangi alam ini dihilangkan cahayanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga bulan yang mendapat cahaya dari matahari, dua-duanya akhirnya hilang cahaya. Sempurnalah kegelapan. Jadi hari itu nanti, hari kiamat nanti, hari yang sempurna kegelapan. Tidak ada lagi kejadian malam dan siang. Semuanya kejadian fenomena-fenomena alam semuanya berubah. Bayangkan bagaimana kelam kabutnya manusia bila hilangnya cahaya matahari, tuan. Kalau kita di rumah malam-malam pakai lampu, tiba-tiba black out. Kita black out 10 minit pun kita dah susah hati. Dengan panasnya lagi sidah ikan, dengan sidah kipas, dengan gelapnya, susah hati. Tak tahu nak buat apa-apa. Nak berjalan pun beraba-raba. Takut berlanggar sesama sendiri. Nak cari pintu keluar tadi. Ketika itu sumber cahaya di atas muka bumi ini dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Matahari dihilangkan cahayanya. Yaqulul insan aina al-mafar, aina al-mafar. Manusia akan terus menerus berkata, aina al-mafar, aina al-mafar. Kemana tempat berlari? Kemana tempat berlari? Kerana ketakutan, sambil terbelalak matanya, perempuan terbelalak matanya melihat fenomena-fenomena alam. Matahari yang dihilangkan cahayanya. Kemudian ada fenomena-fenomena yang lain. Ketika hari kiamat, manusia ini saling berlari, lintang pukang, saling berlari menyelamatkan diri. Kerana ketakutan, kerana keheranan, hari apakah ini, saling berlari semuanya. Berlari sesama sendiri, tuan-tuan. Ketika itu sudah tidak fikir lagi orang lain. Yauma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Pada hari itu masing-masing lari daripada saudaranya, wa ummihi wa abihi, daripada ibu dan bapanya, daripada pasangan dan anak-anaknya. Semua dah tidak peduli tentang diri sendiri, kerana dahsyatnya hari tersebut. Tidak peduli lagi dengan anak-anaknya, tidak peduli dengan isteri dan suaminya, tidak peduli dengan semua, masing-masing dengan dirinya nak selamatkan diri. Kerana dahsyatnya hari tersebut, tuan-tuan. Kasih sayang yang sebelumnya di dunia dia jaga anak dia jaga ibu bapa dia, jaga suami pasangan dia. Dia tidak inginkan sesuatu yang buruk pun terjadi dengan orang yang dia kasih. Bila datangnya hari kiamat, masing-masing melarikan diri, seolah-olah sudah tidak ingat lagi dah yang dahulu dia kasih, yang dahulu dia sayangkan, yang dahulu dia jaga. Semuanya masing-masing melarikan diri. Dan mereka menyebutkan ainal mafar, ainal mafar, ainal mafar. Di mana tempat berlari? Ainal mafar. Dan para ulama menyebutkan larikan diri daripada apa? Yang pertama, lari daripada azab dan hisab jahannam. Melarikan diri daripada azab dan hisab Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, melarikan diri daripada apa? Melarikan diri daripada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada hari itu terjadinya kiamat, ada orang yang dahulu mendustakan hari kiamat, dia lari daripada Allah Subhanahu wa taala kerana malu.
Aku ingat hari ini tidak akan terjadi. Aku ingat hari ini hanyalah kedustaan, hanyalah dongeng-dongeng, tapi rupanya jadi betul. Malu dia dengan Allah Subhanahu wa taala, melarikan diri. Ada yang lari kerana takut mendapatkan azab, mendapatkan siksa. Ada yang lari malu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang penting semuanya melarikan diri tuan-tuan. Sampai menyebutkan ainal mafar, ainal mafar. Siapa yang menyebutkan ini? Yaqulul insan. Yang pertama, orang yang menyebutkan adalah orang-orang, pendapat yang pertama orang kafir. Orang-orang kafir yang takutnya dengan Allah Subhanahu wa taala dan jahannam. Pendapat yang kedua menyebutkan nanti semua orang ketika menyaksikan kejadian tersebut akan menyebutkan ainal mafar, ainal mafar. Di mana tempat berlari, di mana tempat berlari. Kerana takut dengan ngerinya hari tersebut, pandangannya, keadaannya, suasananya, tuan-tuan. Allah Subhanahu wa taala balas ayat yang seterusnya, kalla. Sekali-sekali tidak, sekali-kali tidak, kalla. Sama sekali tidak. Allah membantah pertanyaan mereka, ainal mafar, di mana tempat berlari. Allah balas, kalla. Sama sekali tidak, la wazar, tidak ada tempat berlindung untuk kamu pada hari itu. La wazar. Wazar ini maksudnya apa? Ada banyak pengertian wazar. Maksudnya tempat berlindung, benteng, gunung ganang, tempat berlari. Maksudnya tempat-tempat menjadi untuk mendapatkan perlindungan. Ini yang dimaksudkan wazar. Juga disebutkan wazar ini adalah bunker. Bunker yang ada selalu kalau orang perang ni, ada bunker di bawah tanah untuk selamatkan diri daripada bom, daripada apa. Ada bunker. Zaman sekarang baru jumpa, ini dah bunker zaman Jepun dulu, yang mereka nak selamatkan diri daripada letupan-letupan, tidak masuk dalamnya, nak selamatkan diri. Ketika itu tidak ada tempat-tempat perlindungan. Sekarang di negeri-negeri yang canggih, contohnya di Korea, di Jepun, memang tidak ada buat bunker. Dalam bunker tersebut tidak memang dibuatnya bawah tanah, ataupun dibuat dengan material yang sangat tahan. Dalamnya siap dengan ada makanan, minuman yang cukup untuk beberapa hari, bahkan beberapa bulan. Untuk mereka tahan di dalam bunker tersebut. Disia ada tilamnya, ada tempatnya rehat, ada bekalan makan minumnya. Untuk dia tinggal dalam itu, sementara di luar masih bencana alam misalnya, dia tinggal di dalam itu dengan selamat. Selesai bencana alam, dia boleh keluar bunker dengan dalam keadaan selamat. Kerana dalam bunker tadi dah sedia makan minum dia, dah disediakan. Ada ini dibuat di negara-negara yang canggih. Bila datang yang bencana alam, mereka masuk cari bunker untuk melindungkan diri. Ataupun rumah-rumah orang yang ada puting beliung contohnya, mereka ada tempat perlindungan di bawah tanah. Terjadinya puting beliung, mereka akan masuk rumah bawah tanah, tutup supaya tidak terkena. Ada tempat perlindungan. Pada hari itu Allah balas mereka yang menyebutkan ainal mafar, mana tempat nak berlari, ainal mafar, ainal mafar. Allah balas, kalla, sama sekali tidak, la wazar, tidak ada tempat untuk kamu berlari. Tidak ada tempat untuk kamu melepaskan diri, la wazar. Tidak ada tempat berlindung, tidak ada benteng, tidak ada pun bunker, tidak ada. Gunung ganang untuk kamu berlari, tidak ada. Maksudnya tidak ada yang lepas daripada kejadian hari tersebut. Allah sebut ila rabbika yauma idzinin
mustaqar. Dan sesungguhnya dan hanya kepada Tuhanmu lah tempat kembali pada hari itu. Jadi Allah lah tempat akhir, tempat kembali, tempat tujuan akhir manusia. Tidak ada tempat berlindungan, tidak ada gunung dan benteng. Tempat berlindung pada hari itu hanyalah dari Allah Subhanahu wa taala yang boleh melindungi pada hari kejadian hari tersebut. Hanya kepada Allah sahajalah tempat kembali dan akhir nasib manusia, sama ada di syurga maupun di neraka. Sebagaimana disebutkan dalam firman Allah dalam surah An-Najm, dan sesungguhnya kepada Tuhanmu lah kesudahan segala sesuatu. Di sanalah tempat tinggal hambanya untuk selama-lamanya. Jadi ila Rabbhan, tempat kembali akhirnya, tuan-tuan, kehidupan akhirnya Allah sebutkan menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada perkiraan maksudnya ila rabbika ini hanya kepada hukum Tuhan, ataupun hanya kepada syurganya, ataupun hanya kepada nerakanya. Maksudnya ketika itu nasibnya tergantung dengan putusan Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu siapa yang boleh menyelamatkannya? Hanya Allah Subhanahu wa taala yang akan menyelamatkan. Keputusan dan perlindungan, keselamatan ataupun kesengsaraan pada hari itu bergantung dengan siapa? Tempat kembali akhirnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dia kembali dengan kepada Allah Subhanahu wa taala dan masuk dalam syurganya, ataupun dia kembali menuju Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan dirinya penuh dosa dan maksiat dan dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ini dua tempat kembali ila rabbika. Ini itulah hidup kita ini, tuan. Akhirnya kita semua akan menuju Allah Subhanahu wa taala. Hidup yang kita usahakan, hidup yang kita susah payah, Allah sebut dalam surah yang lain, ya ayuhan nasu innaka kadihun. Manusia ini Allah sebutkan hidupnya selalu bersusah payah mengejar apa yang dia inginkan. Dia akan buat sesungguhnya, dia nak mendapatkan apa, dia akan bekerja dengan kuat, bersungguh-sungguh untuk mendapatkan apa yang ada di dunia ini. Tapi sebenarnya Allah sebut kamu nanti hidup di dunia ini tujuan akhirnya hanyalah menuju kepada aku. Famulaki, dan kamu akan bertemu denganku, atau bertemu dengan amal-amal perbuatan. Allah sebutkan kehidupan ini bahawa tujuan akhirnya hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Engkau bersusah payah, engkau cari apapun yang di dunia ini, apapun yang engkau kejar di atas muka bumi, ujung-ujungnya kamu akan dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kau dapat apalah dalam hidupmu? Engkau dapat harta yang banyak melimpah, engkau dapat anak pinak yang banyak, engkau dapat apa semua nikmat yang atas muka bumi ini yang engkau usahakan, sehingga meninggalkan Allah Subhanahu wa taala, ujung-ujung kamu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah tempat terakhir ujung. Jadi manusia yang sedar bahawa tempat kembalinya Allah Subhanahu wa taala, hidup ini hanya satu persinggahan. Persinggahan sebentar untuk persiapkan bekalan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Nanti ketika terjadinya hari tersebut, Allah sebut ila rabbika. Ila rabbika yawma idzin mustaqar. Hanya Allah Subhanahu wa taala tempat kembali pada hari tersebut.
Kemudian yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Pada hari itu diberitakan kepada manusia apa yang telah dikerjakannya dan apa yang telah dilalaikannya. Apa yang dimaksudkan dengan bima qaddama wa akhar? Ada beberapa maksud qaddama wa akhar. Antaranya maksudnya pada hari itu manusia akan diberitahu apa yang sudah pernah dilakukannya selama kehidupannya, baik ataupun buruk, yang pernah dia lakukan selama kehidupannya, semua akan diberitahu, semua akan dikabarkan, semua akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dimaksudkan dengan bima qaddama wa akhar, apa-apa yang dia dahulukan daripada maksiat dan mengakhirkan ketaatan. Dia qaddama, dia mendahulukan kemaksiatan dan dia mengakhirkan ketaatan. Dia mengutamakan kemaksiatan, itu pun akan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dimaksudkan dengan bima qaddama wa akhar, segala apa sahaja amal-amalnya yang dia lakukan daripada awal kehidupan sehingga akhir hidupnya, semuanya akan disebutkan, ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberitahukan. Dan juga semua perbuatan buruk yang diawalkan dan perbuatan baik yang diakhirkan, ini juga disebutkan, diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari itu orang-orang kafir bila mendapatkan, diberitahu tentang semua yang dia lakukan di dunia, disebutkan wa wudi'al kitab, alangkah celakanya aku, kitab apakah ini ni, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bila dia mendapatkan buku kitab amalan, dia kata kitab apakah ini, kitab yang tidak meninggalkan, kata orang kafir, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, tidak meninggalkan sesuatu yang kecil maupun yang besar kecuali semuanya tercatat di dalamnya. Wajadu ma'amilu hadira, dan dia mendapati semua amalnya ada dalam kitab tersebut. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dan Allah tidak menzalimi seorang pun. Yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar. Jadi semua yang dia lakukan di dunia pada hari itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ditunjukkan, diberikan kitab amal oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada satu pun yang terlepas. Ada juga pendapat yang menyebutkan qaddama wa akhar ini, apa yang dimaksudkan dengan qaddama wa akhar? Qaddama adalah amal yang dia lakukan semasa dia hidup di dunia. Dia lakukan kebaikan semasa dia hidup, sewaktu dia hidup, dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia bersedekah pada orang-orang miskin, pada orang-orang anak yatim dan sebagainya. Dia membangun masjid dan sebagainya. Apa yang dia buat di dunia dahulu ini disebut dengan qaddama. Dia dapatkan pahalanya, disebutkan, diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala, ini amalmu dahulu di dunia. Kemudian maksud yang kedua, akhar. Apa yang dimaksud dengan akhar? Amal yang mempunyai kesan kepada orang lain, yang mana selepas kita mati, apa maksudnya, apa yang kita tinggalkan. Jadi kelak di akhirat manusia akan diberitahu satu yang dia lakukan untuk dirinya sendiri. Yang kedua, dia akan diberitahu, dahulu kamu, contohnya kamu pernah mengajar orang baca Al-Quran, contohnya. Kemudian orang tersebut setelah kamu mati dia membaca terus menerus Al-Quran. Diberitahu al-akhir, ini akhir wa akhir, amal yang kita tinggalkan, yang kita sik tahu pun rupa-rupanya ada amal yang kita tinggalkan. Ataupun sedekah jariah,
Dulu kamu sedekah di masjid sekian-sekian, kemudian dipakai duit sedekah kamu tadi berterusan, kamu mati pun masih dipakai. Dan ini wa akhir, amal yang diakhirkan, maksudnya datang kemudian. Datang kemudian yang kita tinggalkan. Kata Rasulullah SAW ada 3. Idza mata banu Adam inqata'a amalahu illa min salas. Bila mati seorang anak Adam, terputuslah segala amalnya kecuali 3. Sadaqatun jariyah, kemudian al-ilmu yuntafi', ilmu yang bermanfaat, wa waladun salih yad'u lahu, dan anak yang soleh mendoakannya. 3 perkara inilah yang boleh menjadi wa akhar tadi, yang akan datang kemudian kepada kita, yang menjadi bekalan kepada kita, menjadi ganjaran pahala kepada kita, yang berterusan. Yang qaddama, yang dahulu kita lakukan di dunia, wa akhar, yang datang kemudian. Setelah orang meninggal dunia, datang lagi pahala. Ini dari mana pahala? Oh, ini dahulu rupanya pahala sedekah kamu, pahala wakaf kamu, ini berterusan, datang lagi pahala. Oh, ini dari mana? Oh, ini pahala ilmu dahulu yang kamu pernah ajarkan, datang. Oh, ini dari mana? Oh, ini daripada anak soleh yang kamu tinggalkan. Dia berdoa, dia melakukan amal soleh, dia melakukan amal kebaikan, disebabkan kamu dahulu ajarkan dia. Ini amalnya kamu pun dapat juga. Ini wa akhar. Sebaliknya tuan-tuan, orang yang meninggalkan keburukan pun dapat juga. Dahulu dia mengajarkan kejahatan, dahulu dia mengajarkan manusia. Orang yang mengajarkan pencuri, yang mengajarkan bagaimana nak cara mencuri, dia ajarkan bagaimana caranya. Kelak di akhirat pun datang juga. Ini dari mana dosa? Inilah dosa yang kamu ajarkan dahulu. Si fulan mencuri, dia teruskan dalam kehidupan. Kamu dapat bekal berteruskan. Ini yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhkhar. Balil insanu ala nafsihi basir walau alqa ma'adzir. Bahkan manusia menjadi saksi atas dirinya sendiri, dan meskipun dia mengemukakan alasan-alasannya. Ketika itu kita manusia menjadi saksi di atas diri kita sendiri. Al-yawma apa kata? Nakhtimu ala afwahihim, ditutupkan mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, dan berkata-katalah tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun, dan bersaksilah kaki-kaki mereka tentang apa yang dahulu mereka lakukan di dunia. Tubuh badan kita menjadi saksi pada diri kita. Tubuh badan kita menjadi saksi atas diri kita sendiri. Manusia menjadi saksi. Mulut kita ditutup, tapi tubuh badan kita yang lain menjadi saksi terhadap diri kita. Meskipun kita mengemukakan alasan-alasan, semuanya akan yang lain menjadi saksi atas kehidupan kita. Jadi inilah tuan-puan ayat 1, ayat 7 sehingga ayat yang ke-15 yang kita bahaskan pada pagi ini. Mudah-mudahan kita mendapat pedoman, pengajaran yang dapat kita ambil daripada ayat ini tentang kejadian hari kiamat, tentang peristiwa-peristiwanya, kemudian tentang apa yang berlaku kelak akan ditunjukkan seluruh amalnya. Manusia akan menjadi saksi terhadap diri-dirinya masing-masing. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghindarkan kita dari mendapatkan azab yang berat, dan Allah memuliakan kita, memasukkan kita ke dalam syurga-Nya Allah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Baik kepada Allah Subhanahu wa taala, ya lemah kurang saya mohon ampun dan maaf. Jadi itulah dia sedikit tadabbur kita pada pagi ini. Mudah-mudahan jumpa lagi di lain kesempatan. Aku qauli hadza wa astaghfirullah wa lakum wallahu rahim. Kita tangguh dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma
وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.